Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kichingsong, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe tini hinkhe to chwng jotono saimano Happy Hangrai, norok jotono no Happy Hangrai. Hinkhe norok ano kaisa kok rimani tongo, A Secret Life Diary ni YouTube channel ni owner ni lifestyle video no tubudi hwnwi, tei accept khai di dara hwnwi. Hinkhe ao angbo accept khaino nakha. Hai phano phiya ang borok bai contact khaikha, borokni lifestyle video no norokni bagwi tubui phainani hwnwi. Hinkhe norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora kaham khe saui mannai. Hinkhe bayapsong norok jotono no nakarmung sano ang, tamni hinkhe ang A Secret Life Diary ni YouTube channel ni owner ni lifestyle video no tubui manliya. Tangwi tubui manliya, aborokno norok saui manani muchungwi tongo hinkhe e video no puilani simi paithak jora nai tongdi tei kaham khe saui manlainai. A Secret Life Diary YouTube channel ni owner bai ang contact khaikha, hai phano borok sao je omo chini personal channel ya, haini bagwi chwng chini lifestyle rokno share khai tongya hwnwi. Borokni kaisa omo team member, borokni team hoite channel swnamjakmani, haini bagwi borok ano share khailiya, borok sao share khaitokliya hwnwi. Phaidi hinkhe chwng borokni chat eba borokni message rokno bo kisa nai nailaiyano. Borok tamo hwnwi ano reply rikha. Hinkhe norok display eba screen o kaham kheno nugwi tongkhana ang borok bai chat khaimani. Ang borokno puila o no chat khaikha, "Hello bro, ang kaisa YouTube creator. Ang nono samung nangwi se text khaio. Please nini contact number ridi. Jora mankhe reply ridi, hambai." Hinkhe borok ano reply rikha, "Sadi tamo wngkha bro?" hwnwi. Hinkhe ang borokno hai hwnwi teisa reply rikha, "O kok khai hai si do. Ani channel ni subscriber eba viewers rok nini lifestyle video no tubudi hinwi, haini bagwi se ang nono contact khaio. Tabuk sadi nini lifestyle video ang riwi de manno?" Aboni yagulo hwnkhe bono reply riliya, ang haino hai tei waisa sajwkha, "Please bro, reply ridi," hwnwi. Aboni yagulo bo reply riwkha. Eko norok kaham kheno nugwi tongkhana, bo tamo hwnwi ano reply rikha, "Bro, chini obo single saichung ni channel ya, abo team ni channel si, abagwi chwng nono kunu mungsa share khai manglak bro, team work si abo." Hinkhe aboni yagulo hwnkhe ang tei waisa haino hai reply rikha, "Nini simi si," hwnwi. Hinkhe bo sao, "Ani," hwnwi. Hinkhe ang sakha, "Emm," hwnwi. Hinkhe bo ano sao, "Wnglak borok," hwnwi. "Bro," hwnwi sao bo ano teisa. Hinkhe bo ano sao, "Sorry," hwnwi. "Chini abo team work si bro," hwnwi. "Aro ani personal channel hwnwi kunu kwrwi, abo team work si, abagwi si bro share khaitokya," hwnwi bo ano sao. Hinkhe ang bono tei waisa swngkha, "O ani subscriber rok je voice over khainai ni lifestyle video sano ta?" hwnwi. Aboni yagulo hwnkhe bo ano reply phano riliya. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno saui no mankhana tei nubo nukkhana ang borok bai chat khaimani eba text khaimani rokno. Borok borokni lifestyle video rokno share khaitokya hwno, tamni hinkhe borok kaisa team ni channel se, borokni personal channel ya hwnwi borok sao lifestyle rok share khaitokya hwnwi. Hinkhe bayapsong nakardi, tamoni hinkhe ang norokni bagwi A Secret Life Diary YouTube channel ni owner rokni lifestyle video no tubui phunugwi manliya, haini bagwi ang norokni thani jotoni thani no nakarmung sano. Hinkhe bayapsong norok kaham kheno nugwi no mankhana, oro kaisa borokni YouTube channel ni logo eba profile, tei kaisa hwnkhe borokni Facebook ni page ni account. Norok kaham kheno nugwi no mankhana, ang borokni page twi no contact khaimani borok bai, hai phano borok sao chini lifestyle rokno rithokliya hwnwi, tamni hinkhe borokni personal channel ya hwnwi, borok riwi manliya hwnwi sao. Hinkhe bayapsong ano nakardi norok, tamni hinkhe ang borokni lifestyle video no tubui riwi manliya. Borok bo jodi single eba saichungni YouTube channel hinkha hinkhe borokni bo lifestyle sokpaikhamung. Borokni team ni bagwi borokni lifestyle video rok sokpai manliya. Hinkhe bayapsong norok tei next video rogo saboni lifestyle video rokno nainani muchung abo please comment box o comment khai sadi. Tai norok bo A Secret Life Diary YouTube channel ni lifestyle video rokno twi manliya hwnwi norok bo bwkharok ta baijakdi. Norokni jotoni thani ang sorry sano, sorry, sorry, sorry. Hinkhe bayapsong in video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tai norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di, tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi tai norokbo jotono kaham kwrwngno tongdi.